Bagus-bagus lagi, banyak. Lu tinggal pilih deh yang mana tuh yang bagus ya. Nggak usah, Tante. Aku mau ke rumah Dul. Ah, gampang mah ke rumah Dul. Lu tinggal jalan bentar juga nyampe, ya nggak? Lu lihat-lihat dulu nih. Barang dagangannya banyak banget ya. Nah, lu lihat dah nih, dagangan gue banyak banget nih. Ada ini nih tuh, ada gergaji kita buat di rumah lu tuh, siapa tahu kalau lu butuh-butuh. Nah, ini nih, shower, siapa tahu shower di rumah lu juga rusak kan, bisa gue ganti ya. Ada apa lagi? Nah, tuh, nih banyak. Nah, pokoknya apa? Ya, tuh anak malah kabur. Asri! Neng Astuti ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ada Betawi. Siang, Tante. Kenapa lu kagak langsung pulang? Tercariin lo minyak lo. Enggak. Aku udah ngasih alamat rumah ini. Kalau mau ngecek, dia bisa kesini. Oh, begitu ya. Bagus deh kalau begitu. Maaf ya. Aye nanya kayak begitu bukan lantaran kagak seneng lu di mari. Cuma aye takut kalau nya lu khawatir. Siang, Kong. Apa ya? Kenapa, Kong? Kenapa tuh ngkong lo? Muke ditekuk-tekuk kayak tempe. Kong kenapa? Kenapa Neng Astuti kagak demen sama gue? Apa gue kurang ganteng? Apa gue kurang keren? Kalau dibandingin sama si Bulen tuh sih, jangan dibandingin. Gue kalah mane-mane gantengan dia. Gue ini bukannya kagak ganteng, gue nih ganteng banget. Cuman orang pada nggak tahu aja. Lu sih enak ganteng, cewek lu banyak. Yang tahu cuma dua, gue ini ganteng. Nyaknya si Halime sama elu deh. Aduh, sip nasib. Lu jangan makan mulu dong. Gue harus mulu lu ah. Pikirin gue. Jeng Halime. Ini apaan sih? Pade kagak sopan ya. Datang ke rumah orang bukannya assalamualaikum. Ulang. Amet cicing. Tahu ribet banget. Dah. Cakep. Udah apaan? Itu, Cing. Engkong Rojali. Ngatain orang tua jangan sembarangan ya. Gila apa gimana maksudnya? Ye, emang bener, Cing. Tadi itu Engkong Rojali ngomong sama kambing. Wah, ah. Terus kambingnya itu jawab gini nih. Me, me, me. Emangnya Babe Aye nanya apaan? Eh, gendut. Ah. Babe Aye kenapa ngomong sama kambing ya? Kan punya anak dia. Aye. Wah, bener nih. Kayaknya mesti dibawa ke rumah sakit. Asri. Kamu tahu rumah Dul? Ya tahu lah, deket kok. Kamu bisa antar aku ke situ? Ya bisa lah, ayo sekarang. Asri. Aduh, ada apa lagi sih? Kan John Betawi suka sama kamu. Kamu suka sama dia nggak? Ya enggak lah. Aku kan masih kecil, belum boleh pacar-pacaran. Kamu benar. Ya iya, masa ya iya dong. Durian aja dibelah, bukan dia bedong. Baguslah kalau gitu. Lagian, John memang nggak pantas pacaran sama cewek kampung kayak kamu. Sri, lu sekarang udah jadi business woman. Emang kenapa, Nyak? Lu udah pinter sekarang, nah buktinya nih. Lu bawa pelanggan bule. Pan bule duitnya banyak. Nih. Barang dagangan bagus-bagus lagi. Banyak. Lu tinggal pilih deh yang mana tuh yang bagus ya. Nggak usah, Tante. Aku mau ke rumah Dul. Ah, gampang mah ke rumah Dul. Lu tinggal jalan bentar juga nyampe, ya nggak? Lu lihat-lihat dulu nih. Barang dagangannya banyak banget ih. Nah, lu lihat dah nih, dagangan gue banyak banget nih. Ada ini nih tuh, ada gergaji kita buat di rumah lu tuh, siapa tahu kalau lu butuh. Nah, ini nih, shower, siapa tahu shower di rumah juga rusak kan bisa gue ganti ya. Ada apa lagi? Nah, tuh, nih banyak. Nah, pokoknya apa? Ya, tuh anak malah kabur. Asri. Sulinda pokoknya. Business woman. Ganteng. Lu ada temen nggak yang modelnya kayak Astuti? Kenalin gue dong. Nah, lu tuh bisa nyaut. Mbe, mbe. Aduh. Woi, anak kurang ajar lu ya. Ikut campur aja urusan orang lain. Wah, kalau orang lain sampai tahu, bisa malu gue. Hei, sini lo, anak kampret lo. Om Rojali mukanya begitu, ngenakin gimana ya? Gua sih kagak tahu. Emang Om Rojali sering begitu ya? Ya kagak juga sih, tapi gak usah dipikirin deh. Ya lu kira-kira masak kue apa nih? Lihat aja nanti. Minggir! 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 Aduh. Aduh. Woi, kalau lari itu pakai kaki sama mata. Kenapa deh? Biasa tuh anak bandel. Biasanya kalau lari kayak begitu, dikejar-kejar sama orang. Gak tau dia orang siapa. Dikejar siapa? Tadi lucu ya, Bar, singkong Rojali ngomong sama kambing. Apa? Bos, jangan-jangan. Engkong Rojali itu suka ngomong sama ikan juga, Bos. Pasti mulutnya lucu, Bos. Gini, Bos. Ya. Sobat, sini lo. Kong Rojali. Sampai orang tua kurang ajar lu ya. Ada orang sini. Sini lo. Ah. Kabur, kabur. Kong, ngapain sih ngejar si Somat sama Bara? Tuh anak kan bengah banget. Kurang ajar tuh anak, Dul. Masa gue, dia, mereka. Kong, kalau ngomong satu-satu, Kong, ngatur napas. Ya, Kong. Jangan dipisah-pisah kayak begitu. Kayak roti tart dipisah-pisah mulu. Gue mesti hajar mereka. Udah deh, jangan ladenin tuh anak bengal. Sini lo. Emang enak jalan pakai mundur sih. Ini, Bar. Rasain lo tuh, kualat lo sama orang tua. Bapaknya bos, bapaknya bos, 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 bapaknya bos. Buset. Kenapa lo? Hah? Ini lihat. Tuh. Waduh. Kenapa jidat lo bisa beranak begitu? Engkong Rojali. Diapain anak gue sama si Rojali? Bos, saya sama dia. Ah, udah deh. Beraninya sama anak kecil. Awas lo ya. Gua paranin lo ya. Tenang. Ayo bapaknya bos, serang. Asri. Cing, Dul ada di rumah? Kagak. Dul lagi main. Ame si Betawi. Siapa nih? Perasaan Encing belum kenal sama dia. Tante tahu nggak di mana Betawi? Betawi ame si Dul lagi main di rumah Betawi katanya. Oh ya? Iya. Tunggu gue teman-temannya. Aku udah belajar sama gue. Pokoknya kalian lu lihat dulu apa? Enggak, Tante, enggak. Ketemu lagi di sini. Kan tadi belanja belum selesai. Lihat lihat nih, belanjanya bagus-bagus banget nih udah dagangan gua, coba tuh lihat tuh. Nah kan udah gua tawarin deh tadi. Ini ada bola, ada ini lu tawarin dah. Lihat lihat dulu deh, pokoknya bagus-bagus amat deh ya. Lihat dulu. Ya lu pokoknya coba. Tadi dulu, lihat tadi dulu nih baru. Pokoknya lu jangan kemana-mana. Pokoknya harus lihat ya. Aduh, Nih. Nya, udah dong, jangan maksanya.